Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg soj qab saib txhua leej txhua tus, ntawm no yog lub zos Noom Pos na. No yog lub zos Noom Pos. Yuav coj nej mus saib txog ntawm Ntsis Yaj los yog hais tias Txooj Tub lub tsev yom. Nws yuav ib lub chaw rau cov tub cov ntxhais haus dej haus npias thiab los yog hais tias hu nkauj si no na, hais tias yog hab karaoke yom. Qhov chaw no nyob tau suam yaj xis nyob kawg na, ntxias neeg tuaj nyob thiab zoo rau cov hluas nkauj hluas nraug tuaj haus dej haus npias sib tham ua si kawg na. Qhov no yog txoj ncauj ke rov qab mus rau tim Mws Fwm yom. Nco ntsoov na, nej tuaj saib pom kuv qhov clip video no thov nej tuaj txhawb nqa Txooj Tub thiab na. Nom huas wb los txiav Txooj Tub lub leem qha no yom, txiav tau li no na. Ua tau plaub hnub no lawm yom, twb yuav tiav lawm, tshuav li qhov nej pom no xwb na. Sai sai lawm na, twb yuav tau lawm ntag na. Tag kis ces wb vov lawm na. Qhov no yog lub qhov rooj yog nkag mus rau sab hauv tsev na, qhov no. Qhov no yog lub qhov rooj yog nkag mus rau sab hauv. Tseem ua tsis tau laib tiav yom, qhov no wb tseem yees qhov wb ua tau li no tsis tau vov rau nej saib xwb na yom. Ua nyuaj kawg thiab na. Tab sis ho zoo rau qhov hais tias tus yawg hlob Nom Huas no nws yog ib tug khaws ua tsev los nws muaj pob xuab pob kas loj loj lawm ces nws thiaj li txiav tau zoo zoo nkauj kawg thiab na. Yog nej leej twg xav tau neeg ua vaj ua tsev los yog hais tias muaj tsev es xav kom yawg hlob Nom Huas mus ua rau no ces sau ntawv rau hauv qab no peb mam li tiv toj nej los yog hais tias nej ho hu rau peb cov xov tooj na, es peb mam li sib tham txog ntawm qhov kev mus pab nej ua thiab. Tus nqi yeej tsis kim na, tus nqi pheej yig xwb ua pub rau nej xwb yom. Zoo nkauj kawg li na ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Tom ntej no ces peb yuav tau tuaj zaum hauv no hu nkauj ua si thiab haus npias hauv no na. Leej twg muaj hluas nkauj nyob deb nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm Mws Fwm no los kav tsij tuaj txhawb nqa thiab na. Kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, tsis hais laus hluas tag nrho txhua leej txhua tus na. Tau lawm tiag tiag na, nej sim saib na. Coj nej mus saib li no yom, yog hais tias nej leej twg ho muaj siab los yog tias xav tau neeg ua tsev thiab nyiam hom tsev zoo li no los nej kav tsij sau ntawv los yog tias hu xov tooj rau peb na, peb mam li los ua pub rau nej tus nqi pheej yig xwb tsis kim na. Nyob rau thaj chaw ntawm no kuj yog ib thaj chaw uas xis nyob kawg nkaus na, xis neeg thiab suav yaj kawg li na phooj ywg txhua tus na. Muaj roob sawv siab zoo nkauj thiab cov roob no los kuj zoo nkauj cuag kos xwb na. Nej saib hauv kuv qhov clip video no mas nws thiaj tsis zoo saib npaum li qhov nej tuaj txog kiag ntawm no. Nej tuaj txog ntawm no mas tseem haj yam paj dab tas los yog tias suav yaj tshaj qhov no thiab na. Muaj phab roob tim no roob sawv siab siab yom, nco ntsoov na, tuaj txhawb nqa Txooj Tub thiab nyob rau lub zos Noom Pos na, Noom Pos Mws Fwm os, sab Noom Hais yom. Pais tau lawm tiag tiag na. Mus rau sab nram no yog txoj ncauj kev na, txoj ncauj kev uas nej yuav tuaj thiab nej yuav rov qab yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj nej los ntsib peb kev ua tsev li no xwb. Kuv mam li rov qab coj nej mus ntsib peb los yog tias mus saib peb ua tsev nyob rau lawm daim clip video na.